Ndieno iweyo ndi munthu wa ntchitoyo? Eya mama. Pepa ndikhoza kufunsa kuti nchifukwa chani anabwera kuno utavala epuloni? Oh. Mama, munanena zokuti ndikuyenera kuvala zovala za ntchito mmene inuyo mmafunira osati zomwe muli nazo. Etu mama. Ndiyeno umaphika ngati chonchi? Eya bwana. Zabwino kwambiri bwana. Ndikutha kuona. Chabwino, ndendilole ndikufunse chonchi. Umakhulupirira zinyama kuti nzabwino? Mama, umakhulupirira zinyama kuti ndi zabwino kuti zikhala moyo masuka? Tonse ndife zinyama. Eya, tonse ndife zinyama. Ndiyeno ndimakhulupirira kuti zinyama nazonso ndi zabwino. Wow. Zakongola. Chabwino, timakufunsa chonchi chifukwa chakuti ndife olimbikitsa zinyama. Oh. Ndipo sitinatsutsanapo pakupha kwa kena kalikonse kamoyo. Pachifukwa chilichonse. Chinyama china chilichonse sitimajamikira chitaphedwa olo kalikonse ka izi ndiyeno. Chani chosala? Ndiponso ife ndi azamasamba. Zomwe zitanthauza sitinadyako nyama ya mtundu uliwonse pachifukwa chilichonse. Timalemekeza kamoyo kalikonse chifukwa chake timafuna ophika okhazikika. Ndiyeno ukhoza umapita kutichokera kapena uzikoza kalikonse kamwe ife tikufuna. Ndi zabwino kwa iweyo? Mama, sikuti pali vuto pa zonse ayi. Mama taonani, mwachidule ndinabadwa muzamasamba. Mubadwa wathu onse. Onse ndi azamasamba. Simungathe kubwera kumalo athu. Ngati niyo simuli azamasamba. Ayi, simungaloledwa ayi. Tonse ndi azamasamba. Eya bwana, ndipo limenelo sikuti ndi vuto ayi. Taonani. Ndi chifukwa chake ineyo ndili ochepa thupi ngakhale ntangokuonani mukunena zakuti ndine azamasamba. Ndinazifunsa kuti zinakhala bwanji zimayi kukhala onelipa nkukhalanso iwo azamasamba. Mwina mwake ndiphunzira zambiri kuchokera kwa inu ndipo ndidziwe mtundu wa masamba omwe iniwo mmadyawo ndiye ndingathe. Chabwino popeza watero koma ndili serious kwambiri zakhuza izi. Ndili serious kwambiri. Ophika omalizira imwe ndinampeza amazemba ndikumaphika nyama mu nyumba ino. Chani? Ndipo vuto loyipa lomwe anapanga chitsiru chimenecho ndikuphikira mpoto ya ineyo. Poto amene amandisangalatsa. Zoyipa kwambiri. Ndiyeno sindifuna zabwerezanso pandekhayi. Zoyipa kwambiri ndikukhumba kuti nditamudziwa imwe andipangisa. Chani? Simunga aya mama limeneyo sivuto ayi. Ndikutsimikizira. Mwachidule mukangolawa zophika za ine ndipo mumva kuti chovala chomwe ndavalachi siyawambayi. Ndipo ngakhale simuzitana zinyama zinzanu zonse kuti zizakhale nano. Chabwino. Ndiyeno eya. Chimene chinde chilichonse kwenikweni chomwefunikira uchidziwa chokhuza kitchen. Ndipo ndikukhulupirira kuti malipiro akakhala pa mwezi. Ndikudziwa mama limenelo sikuti ndi vuto ayi. Mama. Chabwino. Ndi zabwino. Eya ndinayiwala. Chimenechi ndi chofunikira kwambiri china chilichonse chomwe uzikoza chili mmene momo. Ndiyeno uzidutsa zimenezi ndipo uzitsatira bwinobwino malangizo amenewa mogomesa kukhala bwino. Chabwino mama. Pepani mama. Bwanji chitakhala chomwe ine ndingakonde ntakukozerani mama. Ndizizimutse. Chabwino mama ndikuzizimusani. Chabwino mama. Buku la zamasamba. Chilichonse chomwe chili umu ndi chaudzuudzu. Odi ndingwang'ana kenakake kosavuta kuti ndakozera kenakake. Ndikoze zimenezi. Buku limeneli ndilazonona ndi zonona. Komano za inezi ndizonunkhira. Atate wanga. Thandizeni ine.
Pepani mama, ndikuzofotokoza. Izi ndi zabwino. Eya. Hane sikuvomereza. Ndikutanthauza kuti poyamba simakhulupirira zakuyankhula kuja mavalidwe komano zimenezi nzabwino kwambiri ndimene onena choncho. Zikomo kwambiri mama, ndimakuwuzani. Kunenetsa panga ntchito yabwino kwambiri. Ukuyena upita ukasipangire chako. Chabwino mama. Ndipo pitiriza zimenezo ndiva ndi zabwino kwambiri. Mama, zikomo mama. Takulandira ukhoza upita. Chabwino, zikomo bwana. Akondedwa, iye wapanga ntchito yabwino kwambiri yomwe simayembekezera. Too much wala, plenty yanga. You're just like a radio. You sabi talk, but you know they do. You know get money, but you want to dengue and pose you. Signs and wonders, na him they see you. I don't tire. Zimenezi ndezijani? Sinudziwa kuti nchifukwa chani anthu amenewa akutsutsana ndi nyama. Tendoneni ne. Ndayamba ku puputika ndi kufoka. Chifukwa chakuti sindikudya nyama nkhuku kwa nthawi yayitali panopa. Akungondidyetsa zauzo zokhazokha ngati kuti ineyo ndine mbuzi yakumodzi kachani. Kalisose. Muli bwanji mama? Chabwino, ndikufuna upite ku msika wa alimi ukandipezereko bowa ndi zipatso, wandiva? Chabwino mama. Eko. Chonde ukabwere mu nthawi yake kuti udzathe upanga lanchi. Chabwino mama. Zikomo. Odya zauzo. Plenty yawadeo. Take it. Ndiye umene ndiye moyo wanga panopa. Ineyo ameneyo. Mfumuko mfumukali. Palibe vuto ayi popeza ndimayang'anayang'ana ntchito. Ndizakangoti ndalandira malipiro anga. Chinthu choyambirira chomwe ndidzapange. Ndizapita kukagula nkhuku yokwanira bwinobwino kenako ndiku mawa bwino mama. Hayi, usiku wabwino. Upanga chani pamenepo? Palibe kanthu mama, ndimangoyesera kuti ndi... Chonde tango. Dikira ndione, ingolinga zimene zizi. Ukandipezere kaloti, nkhaka, ndi china chilichonse, ndipo ukatsimikize kuti zikhale za fresh kwambiri. Za fresh kwambiri. Za fresh kwambiri mama, Chabwino mama. Chabwino. Chai. Calistusio. Abwana. Calistusi. Abwana anga. Tabwino dzikhale pasaba. Abwana. Zikukhala bwanji tsopano? Abwana, simukuyikiraso kumbuyo ufumu wa zinyama kapena izozo zachita kukhumudwitsa wayini. Sikuti ndi choncho ayi. Ndi mkazi wanga imwali wopambana wazamasambazi. Ndipo ine sinditha kukhala choncho ayi. Ndiyeno inuyo mumapita kunja ndikumazisangalatsa nokha. Koma bwana mukudziwa ngati adona adzafufuze adona sangadziwa ayi. Calistusi. Kamene kandika chisisi kathu. Abwana, malo momazembazemba ngati kakhosa choncho ndikuganiza kuti mukhoza kumangondipasa ndalama ndipo ndizikukozerani yabwino kwambiri nkhuku kapena somba. Pomwe adona usali kumeneko. Ayi, chimene chiopsezo chachikulu. Ndipitiriza bwera kunoko. Abwana taonani limene lisevuro ayi. Adona sangadziwa ayi. Taonani ndikudziwa momwe ndizikapangira ndikangoti ndamaliza. Ndizikafukitsa utsi wabwino kwambiri. Sangakafufuze kalikonse ayi. Limene ndi ganizo lolondola. Ndinakuzanika. Koma Calistusi. Mwazapanga chani ukonoko? Ndinabwera zapanga mmene mupangira mu bwana.
Ndikulubira kudziwa kuti ngati adona ako angaza kupeze ntchito yakuzeruza. Bwana. Kamene kaso kakhale kachisisi kathu. Ndaona chomwe apanga pamenepo. Abana tadikira ndikuzeni. Taonani kufikira pomwe mulungu ndi munthu anayika mafuta a mtundu umenewu pa mphumi panu ndi pa mphuno panu. Pomwe mubwerera ku ntchito ndi madziwa kuti simungakhale wa zamasamba. Weta! Tambweresere zomwezi ameneyo. Masamba samakhala ndi mafuta amenewo. Weta usandibweresere zomwezi, undibweresere nkhuku ya ine. Mundilole ndilemeretseko chinthu. Zili bwino bwana. Zili bwino. Simunamalize. Tionana. Uyendese motetezeka. Tionana. Ubwerereko machangu wandiva. Chabwino. Karistusi. Abita. Chabwino bwana. Mungamirira nkulirana kale. Chabwino bwana. Pita kukagule. Hey! Chakudya chabwino, somba ndiye ateka iyi. Odi ndibire ndikauza bwana. Ndichani chimenechi? Mu nyumba yanga. Mama, ndikuzofotokoza mama. Iwe Hane. Mama, sizo muganiza zwayi. Mama, ndimangwesera kuti ndi Zuka banji pano. Ndi nyama imeneyi anatinamiza kuti ndiwatsa masamba. Ndipali pano kufuna yosera kuimeza. Nsomba yanjagala yosala kwayi. Mama, chonde tadikani. Mama, nsomba imene sikuti ndi yanjagalayi. Nsomba imene ndi ntchito yanga yona yokayo. Ineyo ndikugwidwa njagalayo panopa mama. Kala chete, ukudziwa chani? Ndakuchotsa ntchito. Tuluka nyumba mwanga. Mama, chonde iwa. Pano. Mama, chonde mama, simukuyenera kundiweruza moyipa pa ubwino wangayi. Ndakhala ndikuyesesa ndipo masangalala ndi chakudya changa cha masamba. Chabwino mama, ndikoza kuti ndagwira ntchito kwa masabata atatu. Mukoza ndilibira kuti ndiwathe kugwiritsa ntchito mu mthupi mwanga mu ndi uzimu wanga. Iweyo ndi makolo wako nonse ndinu amisala. Kulipira chani? Malipira ati. Tuluka nyumbanga pompano. Zopusa basi. Ndikuvomereza kuti makolo anga ndiozerezeka. Koma madamu chonde ndikhululukireni. Ndipo ndilipireni kuti ndikango. Kukulipira chani? Malipira ati ndiwe chitsiru kwambiri. Chabwino mama. Zopusa. Abana. Ndithandizeni mwapempha adona mukudziwa inu ndine ndamene. Yote kachere ndipo choke malo ano pompano. Abana ndineyo ndiniyo ndina. Tuluka nyumba muno pompano. Tuluka. Abana. Zipita. Tuluka ndikuti. Pepani. Ayankhula na adona pompano. Choka malo ano pompano. Ndatene. Zipita. Abana ndineyo koma ndinuyo. Ndinene zokuti choke malo ano. Tuluka nyumba mwanga. Pepa kwambiri. Everything you do, plenty take it. Hey, koma ndezi kundonkhiratu. Waxy your voice. Waxy the new voice. Please like, share, and subscribe.